Y bueno, mi gente, así quedó la sopa de res, digo, o caldo de res, no sé cómo le llaman ustedes, pero yo así lo conozco. Mamá. Y aquí está de mi nena, y ahí está el mío, y aquí está mi esposo, aquí está su sopa de él, juguito, tortilla. Aquí está Elbe, que le encanta la cámara. Y aquí está mi familia, y que Dios me los bendiga a cada uno de ustedes. Buen provecho.